Ya. Eh, Assalamualaikum Bu Andi. Agak tapi Bu Andi. Iya bu, namanya bu mau pedih luku Eh, pusing kenapa Ki kak bu. Bu? Eh, Ada ini bu siswaku berapa kali nih selalu ditegur, eh, selalu biasa jam 8 baru datang ke sekolah bu Yuli. eh. Itu yang kasih pusing, pusing kak. Ya, berapa orang siswa tak Bu begitu? Ini jibu satu, Bedu Satu. namanya, iya Bedu bu. Eh, Nah, selalu Bu, ya, hampir setiap hari biasa Jiwi itu Bu tidak terlambat. Pokok paling cepat nih itu Bu datang kalau ya, 7:30. Paling ya, cepat nih itu Bu, hampir biasanya itu selalu jam 8 atau biasa juga jam 8 tuh lewat baru ya, ya, datang. ya. Ya, jadi namaku Jero. Kira-kira Bu, apa yang membuat dia seperti itu? Si Bedu ini Bu, apa yang membuat dia seperti itu? Kalau saya tanya Ibu, terlambat Dedek tidur. Hmm, Kalau malam, nah bilang selalu kenapa? kamu terlambat. Hmm. Terlambat bangun Bu. Heeh. Iya, Terlambat bangun karena terlambat tidur. iya. Kira-kira apa yang menyebabkan dia terlambat tidur? Kan tentu kayak itu sebenarnya kenapa dia Iya. tidak cepat tidur? Pasti ada sebabnya, Bu. Bagaimana itu, Bu? Eh, itu Bu, nggak bilang terlambat tidur karena selalu menonton Ya. film, iya atau biasa juga main game Bu. Kalau malam nih, Ya. Hmm. iya begitu Bu. Jadi kalau begitu ada masalahnya anak tak yang tidak terlambat. Kira-kira dari masalah itu sebenarnya apa yang kita inginkan Bu terhadap anak tersebut, anak yang terlambat ini? Apa Iya, yang kita inginkan? iya. Saya sebenarnya Bu menginginkan supaya anak-anak kan Bu di sekolah saya itu Bu ada pembiasaan. Iya, Jadi 20 menit sebelum pelajaran dimulai, itu sudah dimulai kegiatan pembiasaan. ya, Jadi kalau anak-anak yang sering terlambat, itu berarti tidak ikut kegiatan pembiasaan. Dan ya, menurut saya ini Bu, kegiatan pembiasaan itu sangat penting untuk anak-anak. ya. Tapi eh, mauku saya Bu, tidak ada anak-anak yang terlambat. Semua harus ikut pembiasaan. Tapi ini Bu, jangankan pembiasaan, jam jam belajarnya saja, dia saja tidak ikuti awalnya. Seperti itu Bu. Ya, karena kalau begitu Bu, kira-kira bagaimana Ibu langkah-langkahnya untuk mewujudkan keinginan Ibu supaya anak tersebut eh, tepat waktu masuk ke sekolah, tidak lagi terlambat. Bagaimana ininya, Bu? Bagaimana Iya, cara Ibu mewujudkannya? eh, iya Bu, saya sudah panggil anak tersebut untuk saya cari informasi tentang anak tersebut. Saya tanya dulu kepada teman siapa anaknya siapa itu. Ya, saya sudah cari informasi dan saya tanya sama anak tersebut dan dia selalu janji Bu, bilang, Bu tidak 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 terlambat terlambat lagi. maka Ya, iya dia sudah pernah berjanji. Jadi langkah mungkin Bu ini belum saya lakukan. Mungkin keinginan saya Bu, saya mau menemui orang tuanya. ya, Saya ingin betul. bertanya kepada orang tuanya supaya anak ini dibangunkan kalau pagi. Ya, Ya, mungkin betul. Bu bisa saya jelaskan kepada orang tuanya bahwa ada kegiatan seperti ini di sekolah, Ya, pembiasaan. Jadi kalau bisa bangunnya lebih awal dan dikasih bangun. Jadi mungkin ya, Bu saya hubungi dulu orang tuanya untuk ya, memberikan pemahaman tentang anaknya. Seperti itu ya. Bu Muli. Nah, bagus sekali. Jadi tindakan Ibu Andi ini sebenarnya sudah bagus sekali. Bagus sekali. Apa yang Ibu Andi mau lakukan agar anak tersebut jadi bisa cepat ke sekolah mengikuti pembiasaan. Adakah ada gagasan-gagasan yang untuk yang lain supaya anak tersebut di samping menghubungi orang tuanya, Bu? Apa yang trik-trik yang harus Ibu siapkan lagi?
Iya, ada juga Bu dalam pikiran saya muncul begini Bu. Kan kebetulan ada juga teman satu kelasnya Ya, bertetangga dengan anak tersebut. Jadi saya mau rencana Bu, saya mau suruh supaya temannya ini setiap hari kan Bu dia jalan kaki ke sekolah, jalan kaki ke ya, sekolah. Eh, mau Bu minta tolong sama ini tetangganya ini yang satu kelasnya supaya datang panggil. Biasa kan ya, Bu, ya, kalau ya, misalnya datang panggil, bedu, ya, bedu, ya mungkin itu juga kalau temannya sudah panggil. Biasa kalau temannya yang panggil kan Bu, biasa cepat-cepat mau berangkat ya, ke sekolah betul, betul, sama-sama. betul, Ya, betul, Bu. ya Mm. itu Bu, itu juga yang ada dalam pikiran saya Bu, Ya, yang ingin saya lakukan. Iya iya. Bu, Eh, Semua yang disampaikan Bu Andi itu bagus sekali. Jadi menghubungi orang tua, iya Bu, eh, kemudian pakai lagi teknik teman melalui temannya. Karena biasa itu iya, kalau orang tuanya itu bilang nanti Pima sebentar, bagus sekali teknik atau strateginya Ibu Andi pakai lagi iya. dengan temannya. Iya, Betul. iya Bu Eh, boleh. Itu Bu boleh yang muncul di pikiran saya. iya, Seperti itu yang akan saya lakukan. iya, karena biasa tuh kalau melalui temannya cepat-cepat itu mau Iya, bangun. iya Bu boleh. Eh, Apakah kalau ibu lakukan itu dengan cara ketemu orang tuanya menyampaikan, kemudian dengan melalui temannya, apakah ibu sudah memastikan bahwa hal ini dapat berjalan atau bisa berhasil anak tersebut menjadi cepat bangun, cepat ke sekolah, Bu? Iya. Eh, harapanku Bu seperti itu. Harapanku Iya, Bu, eh, mungkin dengan seperti itu langkah-langkah yang saya lakukan sehingga anak ini bisa berubah. iya, Kebiasaannya untuk selalu bangun siang, kebiasaannya itu mulai berubah mungkin dengan iya, apa yang akan saya lakukan ini Bu, program yang akan saya lakukan nanti ini Bu. iya. Terus apa kriteria sehingga dikatakan bahwa apa yang ibu programkan, maksudnya teknik-teknik itu yang ibu katakan melalui orang tuanya, melalui temannya, dikatakan sesuai dengan keinginan ibu apa? Iya, Eh, mungkin Bu kalau misalnya anak ini sudah sering ikut pembiasaan di sekolah, anak ya, ini sudah bisa ikut pelajaran mulai dari awal ya, ya, mungkin itu Bu saya bisa dinyatakan bahwa oh apa yang saya lakukan ini sudah berhasil ketika dia ya, bisa mampu merubah eh sikapnya. ya, sikapnya selama Iya, ini Bu. mungkin ada lagi Bu, siapa tahu ada yang setelah kita amati, oh mungkin teknik ini bisa juga selain dari orang tuanya, melalui temannya juga, siapa tahu setelah kita amati, wah ini teknik mungkin atau strategi ini yang bisa saya lakukan sehingga anak tersebut menjadi cepat datang. Ya. Siapa tahu Eh, masih ada. mungkin itu Bu Muli, siapa tahu Bu Muli ada sarannya juga. Ya, kalau biasa itu yang kemarin biasanya tapi ini sebenarnya teknik lama yang tidak bisa lagi dipakai karena itu akan membuat anak menjadi ketergantungan dan selalu mau. Karena Oh kalau iya. pakai hukuman atau penghargaan kasih hadiah itu serasa sudah tidak cocok lagi dengan zamannya sekarang kita mau anak-anak merdeka sesuai dengan tuntunan Ki Hajar Dewantara, Bu. Sekira itu alternatif yang Ibu telah sampaikan sudah bagus sekali. Iya, iya Bu. Kira-kira Bu, tadi selain orang tua yang bisa dihubungi, siapa lagi Bu yang bisa membantu kita Bu, dalam kegiatan ini? Supaya anak Hmm, tersebut cepat eh, hadir ke sekolah. iya, Apakah orang sekolah atau siapa? iya. Mungkin juga Bu, eh, saya mungkin konsultasi dulu sama kepala sekolah Bu, bahwa saya kan ketemu dengan orang tua ini karena Betul, tidak bisa betul. juga Bu saya langsung ke orang tuanya kalau saya tidak minta izin dulu sama kepala sekolah sebagai penanggung jawab. Iya Bu. Betul sekali, Bu. Iya. Jadi apa yang disampaikan oleh Ibu Andi tadi itu semuanya bagus semua dan Bu merupakan Jin.
Ya, strategi untuk menyelesaikan permasalahannya Ibu Andi. Kira-kira dari persoalannya si Bedu ini yang selalu terlambat, Ibu sudah sampaikan tadi strategi untuk supaya menjadi si Bedu rajin lagi ke sekolah. Apa yang dapat Ibu simpulkan dari bincang-bincang kita ini? iya, Bu. Eh, menurut menurut saya, Bu, yang bisa saya simpulkan dari bincang-bincang kita hari ini bahwa ini tadi permasalahan siswa saya dengan kita cerita-cerita, Bu Muli, saya merasa sangat terbantu. Iya, Eh, jadi tadi saya sudah diarahkan untuk bagaimana mencari solusi iya, menangani permasalahan anak tersebut, iya, sehingga mungkin anak ini sudah bisa merubah sikapnya iya, dari yang selalunya terlambat datang sekolah, tidak ikut pembiasaan, dia bisa merubah sehingga bisa lebih awal datang untuk ikut kegiatan pembiasaan di sekolah. iya. Iya, seperti itu Bu Muli. Kira-kira Bu Andi, kapan rencana tak untuk realisasi apa yang kita katakan tadi? Secepatnya Bu Muli, setelah Iya, kita bincang-bincang ini, iya, serencana saya sudah mau ke kepala sekolah untuk, karena setelah tadi bincang-bincang Bu Muli itu kayak terbuka iya, pikiran saya. Jadi iya, setelah ini mungkin saya akan langsung ketemu dengan kepala sekolah Bu Muli. iya, iya. Ya, itu yang disampaikan tadi Bu Andi sangat bagus sekali dan sangat tepat. Strategi supaya permasalahan anak yang terlambat itu dapat segera teratasi. Setelah kita bincang-bincang ini, Bu, bagaimana perasaan tak setelah bincang-bincang? Iya, Masih ada gak beban atau bagaimana? Bagaimana perasaannya Ibu Andi? iya, perasaan saya Bu Muli sangat senang, sangat bahagia bisa berbicara dengan Ibu Muli, bisa meluangkan yang ada di pikiran saya, eh, lebih terbuka pikiran saya bahwa langkah-langkah yang akan saya lakukan seperti ini. Iya, Iya, terima kasih Bu Muli sudah iya, eh, bersedia mendengarkan. iya. Terima kasih juga Bu Andi. Nanti di lain waktu kita ketemu lagi untuk mengetahui bagaimana perkembangannya lagi ini sih betul sudah Iya, berubah gak atau bagaimana? Iya, mudah-mudahan tentu yang diharapkan sudah berubah Bu Andi. Iya. Terima kasih Bu Andi. Bagaimana iya, Bu Andi juga sudah plong perasaannya. Insya Allah kedepannya lebih baik. Makuni jero kapa Bu Andi. iya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. iya Bu Muli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.